ntxeev ntxeg. Mas ntxeev, tseem laij ntxeg. Li thab no li. Tseem daj laij ntxeg, ntxeg tsav kom hov na. Laij ib plag tsus xav tso mam nqa tuaj. Tus no, no, no. Mas ntxeg na. Mas ntxeg, mas ntxeg, laij ib plag los. Txeev kom. Koj txuj lug ntev tuaj es. Lub pas no, lub pas zoo no tab muaj muag tuag ntses na. Yog tus nkees nkees os. No na, no, mas ob tug na. Tus lub dlua hab yog tus tsuj hlo yau them. Yeej tau tom ua. Koj txhob muab tes raug raug lub maiv kuaib mas. Raug ne. Ntses no na. No na. Yog ob no tso los coj nteg na yom. Ces wb nqa na no. Zoo nkaus yog yus muab ntxim fav fav li. Ub no no, tus ntses nkees nkees no, ntses nkees nkees laij. Nyob hauv no no, tus ntses nyob hauv no no. Los saib yawm tug, yawm tug. Ob tug ntses. Ua no puas tau ua dlai. Cov ntses luaj, cov ntses luaj no ntau txog yom. Yog koj tso tus koj ib yam tso tus yau yau, seb koj nuv tus koj nuv tus luj ntses. Tus koj muab tso. Tus koj luj kawg. Yog cov koj tab cov koj luj luj koj yus muab koj tag tab yus tsis cag na. Luj nws tsis cag na. No tub tau ua them. Yus tsiv tes los los na, ib tug na. Yus tsiv tes los los na. No ntshe tsis tus. Puas tsis tag vwm os. Muab ib tug pas muab xwb yom. Koj tam tau muab ib pas muab yom. Lub thaub muab tso. Tab niag tsis cag ne yom. Muab tso mus xwb hos. Muab tso mus xwb. Ua tus me nyuam tsis tau tes, rov qab muab tso mus. Tshuav tab tus xwb los. Muab lub no coj los rau. Ub, mas tuag li hos, ntses no, ntses no zaub xwb. Tso koj los yam li cas. Koj tsis muab ntxuav coj ntim es. Lub nab koj no, seb nab koj huv xwb. Ub, ntses me tub no, ntses ntses leej os no, ntses leej os no.